Assalamualaikum guys, kita lihat nih. Wow. Wow, suara apa ini guys? Kita lihat guys. Wah, jangan kaget ini suaranya. Dia nggak tahu guys kita lagi ngapain. Wow. Kabur. Wah. Dia tidur sama nyenyak guys. Kayaknya kecapean dari malam. Nih, kita coba lihat. Nih, lihat nih. Wow, suaranya guys. Satu. Lihat nih, lagi. Wow, suara apa guys? Kayak suara harimau guys, lagi mengaum. Aku baru tahu. Ini satu.